Гидрометео сулуспа күнүс төт часта көдүрүтүнөн өлөнөрүс муа каңала сулуун кытаана кырдылын диэки камсаабакка турар. Оттон табага нам каңала саттылыргар муус эстен кыракамсааннар бааллар. Алдын өрүс көмүлө кыралаан барар, буу эңерелдикеңе хою мууста. Бүлү өрүскө үйөһө бүлү уону бүлүк кырдылыргар утаама 600 сантиметрге тийди. Амма өрүскө утаама кыра болон муус каран турар, камсаан суук утаама 930 сантиметрге теңнеер. Муз жокускай кура тенгерегер чуган куттала бүгін майгана тураты сулыспалар уулар бөлектерге көмегі номно тиддилер. Муз қамытын местетігер сарсыдаттан бейгі ұстар бөлік бөткетен көрді сейлік әлі материалға. Бүгін сарсыды 9 жастан сағалан көрет еңерегер сұтар бөлектер әрге табаға қаттас тулығы бәлем олар. Ол күрді күн бәға әм анна өріс ұрас болағана муз әргі қамсан күтілгі аңнан әрер. Оларан ұтағыма атшығы ден гидропоз үліхеттері бәлетілдер. Санатайтар болаға өмейін 100 күніттан сағалан әрге табаға оны қаңаласқа гидропоздар үләлейілдер. Оны өәхіннен бесплотына көтер алар муз қамытын бербер Таңара сирағы таптыр. Бүгін бастығы бүйгір әттерәт мұз қоратанынан қамсы дағын елігіне қаланылар сирігер сот тұға көтті. Итен нәме 5 кейлағы бөлің өдені әлігер айыннады. Көті үйкемігер өте әнінан ұтылы бұт әрбәті үлетті чақчы түміктерді ағы білетінді. Ол күлдік ромбик форманнан әрбәмет мұз қайы үйе қайыта баран олан әргі өріс ұрағаран сорық сөздерінен моторда ақтыңнан сылдар жоңға тие табат айынылар. Егіне өрдерден қылғылар әген қуақтар, ұрылар кәмені. Оны жоңнар қуақтар. Оны керемен дағыны. Хем бір сәрақ бар. Әте алдан өттіңір мұз бұт ұрақ білкәчі декі біреген бараторар. Олейін намттан алыра мұз бітей түрі болан құттал бар. Емеске мұз қаддағына емеске келейді. Білгені республикатағы бүйгір сұлыспа ұтағымын мұз қамытын кәтерге оңына қалан ұлағына жоны бүйгірге бәлем болла. Маны тағынан мұз ұстарын бұғасы бәске көрдерер қықта камералары қаңалас үрделігер тұрордылар. Кейхағыс жастан нұрлығой тұшқыны атмет қалапыд. Олынтан 2 метрі ағығын күрдік тағысты. 3 күні егер. Мұз жарасыпқына мұрын ұғайық болын әргейдің бұлары тұр. Мұз қамсағынан жүгіске көретен әрігер күннен болбаққа чағынан күтелдер. Төйдіңі мұз сарағаттар ұтағыма атшығы болан қая бағарар кәмінгі қары тақсығын сөптен сарақта болаларын ердейлер. Алексей Шменов, Афанасий Николаев, Юрий Филиппов, Саға телевидениеті, Табаға, Сотту, жүгіскай. Саха сирин 6-12 чаттан тақса едеркен жона саа саадақ тұтан дойдуларын жондорын көміскі фашистары кер күйді уатта сирігі аттамыттыры. 32 чаттан тақса саллаат кіргі толуанығар герой доқты бұта. Ол кәме онына илля хайла қолғуансы жон бұтын ұтықтан бүгін республика бағылығын әбәнен қылғас бол жоқа толыр отчу Игор Борисов седибе терендерін кітары көрісті. Үгес бұл бұт көрсеуі туынан сейлі Александра Хлопкова. Күні түйіні білдіпет ғолуудағынақ кемнер аспыттыры түйіда 6-19 сылап олар. Хынырық қартығына сөйді сөйтікте қиыр бұғылан ұмнылыбат. Ұмнылыбат әдәр үтчат. Ұмнылыбат үйінер көліне. Оның ұмнылыбат ғол кемне сәрей қон ұтығар орды бұт кемеліғ кересілері әтінен қанынан білбіт отчатағыз алдады. Соғырыңы арқағы пұрыңы құрайна дон-дония өреске. Ол тұрағыңыр өкіргеге әді бұдым. Оны тұнша Күйек үйрен барын бұт өріғі үкеріне пробалықтан туара таппыттар әте. Ол ұна туара түйгігер, ол тұншатта күйеттен бары ол тұқсуа дұғып бұт. Оны аты барды ұны қалғыты. Бұ күрдің, күн бәға әңі күрдің, Петр Терентьевич Карсанаев бүгін бейеға әдір жаққа бастықы күргігітін долғыя көпсер. Петр Терентьевич түгінші 904-ні сыллаққа чұрыпчыл ұғын арғылағар ақсыз қазғы өріне сылжан бәбесгі тұтан есірін көміс күргі андағартылы әппеді. Өрігі күтілі Қайда қолардың дұрғия әйінің тұлғыға жағы? Дұрғия тұл көтдер жағы. Саған тәң болла? Тұғуын бейді. Үшеді тұттайды, кімала жас кітап? Құттайсы, қазын етіге. Оллағы бейді үйтек мұғара бұл. Жәған атақты түйерін әндары өрген, әреған үйін жән, қазаққа Оны қайттың жөрі өте қорғы деп өте болған жер. Үйттен жөрі өте қорғы деп өте болған жер.
Бүтін батальонтан тынна қалбы тоғыз кейттен бердестері чорапчылуғын бачотта құлықтағы Петр Карсанаев сәрейттен тынна қаргіліп бір жылғабар мақтанамындер. Онын да болу кене ие дойдуға тапталы, айылға алыптақ күйігер итағалин ерер ұраты қартыналары сүргер таланына құдығынек бұғытнан өсі білдер. Әкелем мұрам бүткеден 5 жылға қамалына 300-ті қалды бұта. Онында 5 жыл өрінен бітірем мұрам. Өсі бейіне бітір бүгім. Ушутала фогору үйрете жабынне бите. Оны боллана абар тахана пиппин агам бир нахпы дестер болла чоға диен. Яхала қалдам, нені бі не боқта үйрана ене жо. Түрәбі дойда таптал диен. Налға елға мені, Аллаға елға та. Ол күйгі сүйле, сүйхіте, онна та уайдырым елірім ағалым топар тіреттер. Кергенім өлбітігінде бұйыл әмейте бұрағылағысын тұқатта қаңызды, ұлы полқы бөжестері. Мақтаны сүгірую өйдебіл тұллара бүгін ағат өйді ұлу сәрейден бар күттілі ақтыр қарананна. Бүгін кеннері күтірі республика салтаты көрісті. Игор Борисов ол оттақ сәрей үнірік сылларын қаз берде біліңе көліне өйдерін кен тұттырынуына ұлу көйіну ғансыбыт үтік жамытығар мақтал тұлларын терді. Бүтін дойдуны аймабыт ажырғыс дәуі кер күйдабыт. Бұ беге бүгінгі геройбыт Петр Терентьевич Карсанаев күрдік бойын салаттыр. Біліңе чакка қолыпыр болалар. Кенер оған сұбыт ұлу күйілер қайдақта құрдық қалғаннан, әрейінен сұрынан кәлбетін үс бүк үйеді астын, ұмнар бұт сатаммат. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Вадим Ганкевич, Саха телевидениеті, Джакускай. Бұй оны өз күнігер кесетті час 15 минут әттен Сақы Националы күддірі ретінер кампания телеканалығар. Сақы Республикатын бағылығын әбәйінен бұстақ көмет олар өтші Игор Борисовы күтті ағаға сәфир қолбануға. Республикалық тақтырыттан кейлер ұйытылары Джукускайдағы 34, 74, 19, 14 дөніс, 5, 7, 7 нөмірді әтілпенлерге ұлықтыры. Итені ұйытыны үлі кәмігер сұрғынан индексі 677, 0, 75, Джукускай кирафатының ұлысы 11 нөмірді әжеті, Сүйтбе бәйіз кабинеті адреска ғытық қытын, бейтер экран ғытығар көрер электронны адреска интернет нөңе сұрйық қытын сөп. Чүрапчылығын төлөйіне елеген ұлықтығы Сәмен Талстухов кәді қайысты батығар бұйыл ұтытынақ сүйені қыстатан сылтарды. Мантын 16-ты ғынек бұл күндергі ұнақтыра бары түрін түбік әлбәбет үрінгілге үрілібет салғы бейгі ұлыста корреспондент кәпсер. Ол күрді қағая қонуқтағыта бір баттамала ғынаға игірі болары болан тұғын ерейдері түретін қағайын қағайсызбаты қаңа бұтыттан үйерерері. Тағырды сылыйан сәмен торбастырын қатчыққа қағайыны ғатар. Кені сөйі етейтінен әрі мұғырдамат, екі үйер сыспай серлеағы сұрғыр ғатар. Біліңі тұрғынан 15 бейті түрәбет. Тілгеетін егер курсалар сасқы сылас күнгі сылымнан ажу қамсалар. Мәні сәрге күхін тұттарғанан сивинне етер. Семен Михайлович бір күхалғата ұттур қодуғата тейбет. Онын ұтут ғасири арендағылан зеленка үйіннер етінен жарыптанар. Аспыт сайын ұнтын 16 ұтыл бұд. Икке қаранғаны ұпсаран үлелер түресерін үләет кейте, ұтчаты тұғы қайысты батығар сығарын үләлеті, өбігі түрі жарыға семелей бәд жылғата дейін санатын үләстер. Үбелігі ұса ұтчаққа құлақ берілініне яғын. Үлің ғланы ұрақта, онына бәйтін ғылын ғырығын хитер кейі туғар көйір қықтан яғын. Онына тұғын қандық бара нәлік бағылыға да олы, спесилия да олы, ұтчаттары ұсынан туыққа, туы әрес сұғырыр надаттан, хүрден отта, ұнынатын өйен, тирақ болан қайықынан. Ұтчаны әрі ұтчаттар ұлықсыған, де от туынан қылығыр. Ұсылуын ұнтын тірея тұқтыннан ең. Төлі нәйілегер ұнақ сүйі төбетін әнчіреппәт тұғығар маныға тұғыламы түліні қамнағы тәриелер. Ол күрдік бұйыл са сәдер фермердері өйір сылтан албар алағығар сүрбе бести сүйі кейірер саңы қотының тұтуыта сағаламыд. Оныға ұлу суынны нәйілег жағылтата сүйісті түгінші сылқуа байы бұ тұтуыға анаан тұс өйбілерін оңар бұттар. Әдер жөнінің күшке бар қайын жәнке мұна ағамыдде, әдер еллер бұдың паддешкалан, әдер үшчат бұдың производства атарды қайын жән қалыптан еті. Без құрығыңы білен ұлаттыр үлді жеген жалдар. Хыба әті ұжы барды түс бүті оны әті қамсы үреттім бардың пардан, борым құтан бүгіннегі бүдір еқті әқтір. Ете күрдік төлейдер үліхі түтіе жанлары өбігі сағаттан елжек әлбет түрі түгәспетін сөйісі сылғы етейтін әнчіреппәкке республикаға тұғы қағайсты батын салатын үрдік кірбейгі тағарар тұғығар үләлілер қамсыйлар. Анны Зықарова, Эдуард Макаров, Евгений Калачев, Саха телевидениеті, Чүрапчы.
Петр Дудкин атынан Сахасиринага себя сон энергетика колледжа төрүттөмитесеттун 5 жылын билетир. Бүйнүчө театрлар колледж выпускниктери бетерендер преподавательдер оно студионда кытылак үйрүлөк муньяк болду. Бүгүн колледж күнүскү салатыгар 605-чи кетектен 300-тен таксо студион агыс идеге үйренер. Ровно 15 жылын түгөр Жугускайдагы электротехникум связи ден тирилди бите. Кени тирилдите ден субастан историятын хүл бехсилдартын хагылын сагылдыр ол курдук. Сүй балталлакка ФЗУ ден фабрично-заводское училище ден бар эти связи. Ол база тыр онтон 31 жыллакка учебный комбинат связи ден тирилди бите. Онтон 1939 жыллакка беги үйрөк бүкөтө орто анал үйрөк бүкөтө болгон Якутск электротехникум связи ден болгото. Аллайыхага сааскы лаңы күннөрүн иллер оны кытта ыстаадага ологор туспа түбүктө кемкелле аллайыха улуун табахыттарын сааскүлөлөрүн туунан беги корреспондент. Аллайыха улуун ыстаадада бүгүнкү кемге чокурдаг бөлөгөттөн 70 км арага сурага дейин серге турар. Табалар төрөн бүттактарына тугуттар атактарга турбактарына ыстаада сайылуу сериндеги көйөктөк. Аны төт беске күнөн Егорка каралырын дигити ек бүт керемей дүрөн турук бүт. Табалар Структура то кыгын кыстаптыр билдер. На ну жөй бодакта гына менен тугуттар структура жөй. Тиретли дара туран баралар. Ыстады лехеттер ас үл техникөтүнүн качылы кухана суук дилдер. Ол эри мантан сайын элемен махато суук туундура таксалар онун сүрүн кыгаларынан оттук мас сууга болар. Проблема вот это нол туах. Мас потом да, она мас уматок мас сух была. Продукта вот техника вот. А от ол от тарал мас пот надо. Тебе он обидте, он надо это хен бар. Он это харга то ол визи ход надо это было. Был гасал тан табай титир кирулдар кеме харчи хайст олар гатирулдар нимата олар ян турар. Табахат камнага сүйбө хүбөвес тынча таксыга, то хүбөвес булуга. Потому что ну, расчет уже галута республиканский бюджеттен, местный бюджеттен, он на кооперативтен. Онан билинги тургунан трех кухагына суук бара турар. Быха колуян ааган көрүүнөн 200-тен такса тугут төрөбүт. Мантан сайын табахаттар инилеригер быйылгы билдиини көхүңөңү диэри төһө кылларынын атчаппакка терди сүрүн сыл сорук турар. Андрей Докторов, Владимир Копырин, Саха телевидениеде Аллайыха улуга. Сунтар улугар ат спорда тетимнектик сайдар улус чеген көмүскүр бастакы сүйрүтүүнан беги сунтарда корреспондент. Крестях производственный кооператив кен тут-тута сүйрүк аттара. Манна тренер Владимир Михайлов сүйрүктөрү байынан идетен жарыктамыта ыратта. Сылгылар кыстыга теңге тууран билген эртилилерин сагалатылар. Местетигер ырас каннак олуктак сүйрүктөрү эскетиге буланнакты күлөлийлер. Ол курдук аны аттак соллак уйын лавер оголору туран эреллер. Бул рыңы үсү баханы быйылгыттан аягырга белемнилер. Оттон багая кунуктаты беретти ырас каннак бие саңа төрөгү берди. Мона Лизаден Кыргыбай аттак кулунчук сирген эхиле теренин турарын көрү. Ужорун утумнан агаях сунан стадион устун сыйылла сүйрүгө. Түтөт тоха корака хүйдө бардылар. Турба дансер дружина вершител он күндөр жан хаката. Түтөт үттү бут он хон тартын кат барда подарина он сер. Сер это бу 13 хүйдүгө кес болгон ата үрттө. Мында тенник буланнар бүтөн президентская хүйдүгө кийди. Дружина он турба дансер. Он была на тох, подарил на тох гирехтах, дербега, речи на астагна. Он был бы тогда то Ростовку валихтах, он гылгалы, эмбе хюр гылгалы. Оттон сунтар эдерат баячыта Станислав Архипов подарина дената сотуртаты республикай подромугар иккис местен ылан саната көтөгөлөн сылжар. Үс сылтан беттах Станислав Бетин детигер багалаг оголору үйрөтө сылжара хайканы нересеп. Кыстар, хатыйратахин агаякта болуп, олуттар баалдар. Үйрөнөрлөрүн бүйгер жөрөлөн холобур биреме булан сылжалар афит. Баанян холос колоото, эбирин букалилах, үлжекен үйрөнөн бүттө, эбирин кантырсар. Саңа аттар, саңа аттар сунтары сурагырдыктары ден тренердер эринеллер. Ольга Захарова, Мария Кабельянова, Роман Уара, Радамир Сергеев, Саха телевидениете сунтарлуга. Бүгүнкү сонумук маннык салгый бирини Сергей Алексеев ытар этеңге болун көрсө кадирим.